yafikanso nthawi ijamene wakupatsirani Catholic Perspective pano pa radio alinafe zamisa chikondi pakati pathu. Ndine Sam K ndakulandirani kwambiri kulikonse kumene muli inunso, koma muli ndi mwayi waukulu kuti mukhoza kundilandira chifukwa mwina tikukumvana koyamba mnthawi ino pamene ndithu munali busy kuchita zinthu zina. Lero khani imene tikhale tikukambirana ndi kufunika kwa kusintha kaganizidweku. Pali zinthu ziwiri zimene tikugwiritsa ntchito: Malawi Vision 2063 komanso chitsanzo cha Yesu Khristu mwini. Kodi anali nawo maganizo ofuna kusintha anthu kaganizidwe? Ndipo kodi zimene zikuchitika zimene tikhale tikukambirana na program ya lero. Ndipo studio lero ndi alendo awiri, ndipo alendo awa ndakabwerebwere program iyi. Iwowa ndi Bambo Louis Chikanya komanso Bambo Elias Chizule. Ndiyambe ndi Bambo Elias Chizule. Bambo, muli bwanji? Ya, ndilipo Sam. Muli bwanji? Ndili bwino. Zikomo. Tinasowana hapo. Anali nawe yoka Bambo last week. Matarika tu. Chito kuchuruka tumvetsa nditu Bambo. Koma timanyadira mukapezeka chonchi. Zikomo kwambiri. Bambo Louis Chikanya, mwaswera bwanji? Ndatandala iwo. Tatandala. Zikomo. Tiyambe ndi Bambo Chizule kuwapatsa mono omvera chifukwa so dasowana nawo. Ya, omvera ndakhalaso okondwa lero kuti tili limodzi lero mu program ya lero ya Catholic Perspective monga timachitira nthawi zonse. Ndipo ndikukhulupirira kuti ndi mwayi wakulu kuti ino tiyesere ndithu kutolapo iti ndi iti, komanso kukumbutsana zina ndi zina, komanso mwina kuyesa kuonera limodzi zinthu mmene zilili. Koma ndi nkhani yabwino kuti mmakhala mulipo pamenepo nthawi zonse pamene ife timakhala so tilipo mpano akatitana kuti tibwerepo. Tithokoze kwambiri Bambo. Bambo Louis Chikanya, batseni mono omvera lero. Moni omvera amene mukutsatira radio alinafe pali pano Catholic Perspective. Zabwino kwambiri zimene zikubwera, zofunika tonse tizitengapo mbali. Zosasira munthu mmodzi kapena atsogoleri okha, koma tonse ndiye tikungofuna tikumbutsane, tigawane kuti teno tizitani kuti tipite patsogolo. Chabwino, tikumveka pa 97.1 MHz FM Lilongwe ndi madera ozungulira, komanso 103.0 Kasungu ndi madera ozungulira. Tikupezekanso pa YouTube, zonse nzotheka bwinobwino, komanso pa www.radioalinafe.com kwina kulikonse pa dziko lapansi tikumveka. Ndipo ngati mukutitsatira tsopano tikuti zikomo kwambiri. Bambo Louis Chikanya, mutu wa lero kusintha kaganizidwe, mindset change. Nkhani imeneyi muyiyambe motani? Mindset change, mawu achingerezi, koma mnatanthauzira bwino kuti kuganiza, mnati yani kodi? Nati kusintha kaganizidwe. Kusintha kaganizidwe. Natero, koma mukhozo ndikonza ngati mindset, koma kusintha kaganizidwe ndithu. Momwe mmene timanenera kusintha kaganizidwe. Mwinabe chifukwa chani tabwera ndi mutu umene ulero? Ndimaganiza kuti amalawi ambiri ena akudziwa, mwenesa noti ambiri, koma amalawi ena akudziwa, amamva za Malawi 2063 Vision 2063, kuti tufuna dziko lathu likakhale pena pabwino pofika chaka cha 2063. Koma nkutheka Malawi enanso mwina sakudziwa. Then ngezo kuti mwina ndi bwino tizigawana, chifukwa Malawi wa 2063 ndi watonse, ndi mmene akufotokozera Masomphenya ake a Malawi wa 2063 akunena kuti Malawi odzidalira ndi okomera onse. Koma alemba chibuku chake chofotokozera zimene zizichitika agawa ma 10 years. Zaka 10 tione kuti tachita chani zaka 10 mpaka na kufika 2063. Ndeno pa zaka 10 zoyambirira ayika mfundo zimene zithandizire kuti tikwaniritse zimene tikufuna pa 2063. Koma pa 10 years tichitepo chani, chifukwa ndi ulendo wa mastepi. Sikuti tingofikira Jowa 2063 iyai, tiziyenda chaka nchaka, zaka 5, zaka 10, 15, 20 umapita. Ndeno pa zaka 10 zoyambirira
ayika fundo zina zimene akuti zithandizire kuti tifike pa pamene tikufuna kukafika 2063 ndiye zilipo 7 zilipo fundo 7 pa Chingereza kwatchula kuti ma enablers zinthu zothandizira kuti uchite china chake. Ndeno one of them china cha ma enablers amene wa zinthu zimenezi kuti pachiwati zichula kuti chani zichula kuti ma enablers tizichule kuti chani mfundo tikhoza kuti mfundo zotheketsera zochititsa kuti zitheke zotheketsera. Aha. Chabwino titatero ngati timvane kuti tigwitse ntchito mawu amenewo kuti so amene atitsatira agwitsenso ntchito mawu amenewo padakali pano ngati kuli chichewa china koma tifotokoze motero kuti omvera atsatire bwino. Munthu ufuna uwoloke mtsinje mtsinjewo wadzadza madzi nde kuti uwoloke ufuna kuti uwoloke ndithu utani nde pali mwayi kuti pali mabwato pali mitengo ndi zina zotero nde kuti utenga bwato ngugwisa ntchito kuti uwoloke. Bwato ndi kala enabler mwati titero. So zinthu zokuthandizira kuti uchite china chake chimene ukufuna. Ndeno Malawi wa 2063 zinthu zimene zitithandizire kuti tikafike bwino kumeneko chimodzi mwa ichocho akutchula kuti mindset change. Chabwino kuganiza motani kusintha kaganizidwe mosinthika kuganiza mosinthika kapena kusintha kaganizidwe. Chabwino ndithokoze kwambiri bambo Lowe Chikanya. Ndeno ndili kwa inu bambo Chizule tadziwitsenso mvera kuti programu iyi ndi marathon. Bambo Chizule mutanthauzire kuti kodi akati kusintha kaganizidwe ndi chani mindset change ndi chani kwenikweni afuna kuti titani posayang'anira kuti mu ndondomeko zimene adalembayo ndi zichani komano in general terms tinganene kuti what is mindset change ndi chiyani kusintha kaganizidwe ndi chiyani bambo Chizule. I think nkhani imene ili apa kwambiri yagona pa nkhani yona kuti nkhani ili apa ndi achitukuko. Chitukuko kuti chifike pamalo pamafunika kusintha kaganizidwe ka zinthu muja munanenera koyambira muja kuti mmene umaganizira poyamba usinthe ndi chitukuko chimatani chimabwera. Ndi nkhani imeneyi yabwera kwa ife ngati Malawi makamaka poganizira kuti ndi dziko limodzi la maiko osauka amene sakuchita bwino osaukitsitsa ngati president wathu kugwira ndodo ngati chair wa maiko osauka. Nde nkhani imeneyi kubwera pamene pakumabwera ma vision ngati amenewa. Nditsindike kwa omvera kuti sikoyamba kuti tikhale ndi vision ngati imene nalinso ndi vision 2020 zona kukonza tsogolo zinabweranso ngati nkhani yomweyo. Ndiye pano tikubweranso ndi vision 2063. Of course anthu ena aso akutithandizira kuti atiunikire kuti akuluakulu mwakhalitsa kwambiri apa chifukwa mwina we can say like for 20 years maiko ena amene tinali nawo limodzi pano akusimba lina lokoma. Maiko ena amene mwina ankachita bwino mwina alibe. Ndi nkhani yabwera pona kuti kodi kaganizidwe kakhale kotani ndi cholinga chakuti no chitukuko chitani chifike. Ndifaona kuti ngati muganiza momwe mmene umaganiziramo zinthu siziyenda. Ndi pamabwera nkhani yakusintha kaganizidwe ndi cholinga chonena kuti kodi mufika bwanji pa chitukuko choyenerera kuti mupite patsogolo. Ndiye mukunena ndithu mwachidule nkhani yake ndi imeneyo ndithu. Nkhani ndi imeneyo amene mutitsatira bambo Chizule ayika ndithu mu mkota wabwino kunena kuti nkhani ndi yachitukuko koma ndi chitukuko chitheke ndi nkhani yakusintha kaganizidwe kathu pa nyumba. Ndimafuna ndingo ikaposota nthauzo la mindset fuati mango mindset change. Chabwino. Koma pali mawu oti mindset. Chabwino. Tidziwenso kuti mindset kaganizidwe. Mindset yoti kaganizidwe mmene umaganizira mmene umaonera zinthu. Ngati kuno ku Malawi pali kagulu kena kanthu phatikizapo ine mmene timaonera pa nkhani ya chakudya. Chabwino. Kuti tikanoti tadya ndi nsima. Ndi tadya sima. Ndiwo. Ndi mindset yathu ndi meneyo. Ndi tikamanoti mindset change taonjeza change. Ndi tipofuna kuti tiziganiza mwina kuganizira kwaso mwina kuti
chakudya sisima yoka ntali najambatata nkozo gona nkozo gona bwino nkukadzuka so bwino ndi mindset change so chitsanzo chabe cha mindset change all right corruption chikuzo kachina chifukwa panopa pali kagulu kena ka anthu ogwira ntchito kani mboma pa kampani ka kumpingo abaganiza kuti zinthu ziyende achite corruption ndi mindset yathu military chabwino kuti chite corruption chabwino koma tinganoti mindset change sopano ngunoti nkuona zinthu kunoti ndingathe kuchita zinthu bwino osachita corruption kaya nkhani ya gender kuti anthu ena nazola unoti pakhomo basi mamuna ndamene ndithu ayenera kuti apange business apite ku school so mindset change kusintha kaganizo ka chinthu nthawi zina ngati mwana wa mamuna mwina sakuchita bwino ku school bwanji tichite support amene ali wamkazi apite kutsogolo manoti yaya adzakwatiwa so these are just examples these are examples zitsanzo za tikamakamba nkhani ya kusintha kaganizidwe ka zinthu kaya ndi nkhani ya spending kuti niyo munazwera kuti mmadya nkhuku daily kaya mmadya masamba daily you can change your thing not okay mwina ifati madya nkhuku daily koma mwina chifukwa choti tili ndi chinkhoso cha mwana wathu kuti dzayende bwino tichepetse tisamadye nkhuku tsiku lililonse ndi cholinga chakuti sadzapemphe kuti chinkhoso chathu sandi that's kind of my examples amene tingathe kupereka ankhani pa nkhani ya kusintha kaganizidwe ka zinthu mindset change Thokoza kwambiri bambo Lucy Kanya, thokoza kwambiri bambo Elias Chizule, mama wa programu iyi nditu mwabweretsa mfundo zimene zaphweketsa kaganizidwe kumvetsa pa programu imeneyi kuti kodi tikuyenda mtunda otani. Tsono tibwere ku nkhani ya mpingo. Kodi mpingo umati chiyani pa nkhani ya mindset change kapena kulibeko ku mpingo ndikukamba za mwina mmene Yesu Kristu mwini kuti kodi ama khalidwe lake anaonetsa mtima wotani nkhani ya kusintha kaganizidwe chabwino simple ambu Yesu chikhozo khala chitsanzo chabwino kapena so model wa mindset change ambu Yesu asanabwere pa dziko lapansi kumene anabwerako kumene anabadwira ku Palestina asanabadwe Ayuda anali ndi mindset yawo ya mmene amaonera zinthu makamaka zachipembedzo Ayuda amakhulupirira kuti powerenga za chipangano chakale amakhulupirira kuti mwachitsanzo munthu akakumenya padiso ndi kuti iwenso umbwezere pomenya padisopo umenye mmene yeyo wakumenyera ndipene zimene amakhulupirira diso kwa diso diso kwa diso now ambu Yesu came ambu Yesu ananena kuti poti makulupira izi kale makulupira zimene zo diso kulipa diso auti koma ine ndikukuuzani sinawo he wants to change the thinking he wants to help people to change the way of perceiving things pankhani ya kubwezera choipa akunena kuti chabwino kale amati diso ku diso koma ndikukuuzani kuti mzako akakumenya tsaya ili iwe umpatse a complete change of thinking zimene of course it's not easy chifukwa anthu siambiri amene amakondwa nazo zosintha zinthu chifukwa chakanakangana kwambiri ndi Ayuda ndi Afarisi ambuye chifukwa cha kungobwera zasintha zinthu anakangana pa nkhani ya sabata la Ayuda chinali chinthu chonoti wina saphwanye you break the Sabbath law you are dead ne ambuye anabwera noti atate yanga kumwamba magwira ntchito tsiku lilonse so inenso niyo gwira ntchito tsiku lilonse sabata linapangidwa chifukwa cha munthu osati munthu chifukwa cha sabata you see a complete change and it was dangerous for him chifukwa Ayuda nkhani ya sabata nobody would tamper with koma he changed the mind in fact mpaka na panopa pali gulu la anthu ambiri amene amatsatira Yesu Kristu amene they changed nkumatsatira zimeneyo anabweretsa is complete change pali zambiri zimene tingathe kunena kupereka sanzo za ambu Yesu chabwino bambo Chizule tikulowa atu mu Vision 2063 document
ndipo tapita pa nkhani yokhudzana ndi mindset change, ndipo maenabula kapena mfundo zimene zingathandizire kuti mindset change isinthe ayikapo kuti pakhale visionary and transformative leadership. Komatu akutero kuti pofika mchaka cha 2063 kudzakhale mtsogoleri amene ali visionary, ndiye kuti wamasomphenya komanso wotha kusintha zinthu. Tili mzaka 10 zoyambirira MIP 1 imene ili yotitengera ku 2030, kuyambira mchaka cha 2020 to 2030. Kodi mfundo imeneyi tidzakhala tili ndi mtsogoleri wa masomphenya, mtsogoleri wotha kusintha zinthu pofika 2030, Bambo Chizule? Ya nkutheka. Panopo Sam tili mchaka cha 2022 ndiye kuti takhala ndi zaka 8, kusonyeza kuti mwina mtsogoleri amene tili naye pano akhoza kutenga mfundo zimenezi kuti akhale that kind of leader. Kapena pofika 2025 zikhozanso kutheka kuti mwina tasintha ngokhala ndi wina, koma nkuthekanso kuti zikhoza kutheka kuti sitingakhalenso ndi mtsogoleri wotero pofika 2030. Koma chimene ndinganene nchonena kuti mtsogoleri wotere pa mfundo imeneyi mwina omvera kuti akhale ndithu mu perspective yabwino, nchonena kuti ndi mtsogoleri amene amayika ubwino wa anthu amene akuwatsogolera patsogolo, asakhale ndi mediocrity kapachiwati ngati chani. Ma mediocrity zinthu zija zomanena kuti aoneke ngati kuti ndachita zamphamvu pamene palibe chimene wachitapo. Azitsogoza ubwino wa anthu. We have seen such kind of leaders maiko anzathu of late, maiko ngati Tanzania, ndithu taona ndithu atsogolotero. In the immediate future we have seen ku Botswana, taonako ndithu in the past 10 to 15 years. Sizingatheke kuti tinganene kuti kumawayi kuno ndiye Mulungu ananena kuti sikudzakhala mtsogoleri woteroyo. Ayi, mtsogoleri woteroyo adzabwera, koma how soon Sam niyendi saname I'm not so sure. Kuti by 2030 kapena before 2030, that I don't know. But surely I think Malawi suti ningakhale kuti fenatemberedwa kukhala ndi mtsogoleri na kuti sangakhale oteroyo. Koma mtsogoleri otero akwena kukhala otsogoza ubwino wa anthu ake. Zochita zonse zikhale zoonera kuti iyeyo akufuna ubwino wa anthu ake kupite patsogolo, ndipo asakhale ndi mtima umanena kuti anthu azina kuti ine ndachita zinthu pamene mwina zenizeni zimene zikuoneka mwina ndi zochepa kwambiri. Chabwino, tizitero ndithu, koma mwina tidzabwerera monso fa mfundo zilipo zingapo ndithu nditifuno tili yonse lero tiponde ndithu mfundo imeneyi. Koma Bambo Elias Chikanya, is Jesus Christ, kodi Yesu Kristu ndi mtsogoleri wa masomphenya, ndi mtsogoleri wotha kusintha zinthu? Kwambiri tikatenga moyo wa Ambuye Yesu atabwera, tikawerenga Luka chapter 4 kuyambira verse chama 16 I think, ananena plan yake kuti wabwera kudzatani. Akuti Mzimu Woyera ali pa ine, wandidzoza kuti ndibweretse uthenga wabwino kwa amphawi, machiritso kwa odwala ndi zina zotero. Anapanga no outline zimene amene akachite. So a leader should outline already what he wants to achieve, zimene afuna kuti achite. Mene atsogoleri athu atipatsira vision 2023, that's fine. Ndizofunika choyambira pamenepo chitana outline zimene mufuna kuti tikwanitse pa nthawi iyi. Ndi mukapanga, what should a visionary and transformative leader do is to start taking actions. Chimene Ambuye samapanga chifukwa atangopanga outline plan yawo ija ndabwera kuchita zakuti Mzimu Woyera wanduti chakuti anangotuluka mu synagogue. He started doing that. Amuchitisa wanthu, akungwa amapenya, olumala mayenda, odwala amachiritsidwa, akhate ndi ambiri amamva mawu a Mulungu, anjala mapatsa chakudya. He started doing that, implementing. Nema what MIP, Malawi Implementation Plan. Chimene I think
atsogoleri athu aina kuti akhale serious kwambiri pankhani ya implementation. So we take example ya Ambuye Yesu, he outlined the plan, he started implementing it immediately. Timalephera pamene kuti timangolankhula chifukwa mena kunena Abambo he's doubting kuti kodi ndi mene zili mu nthawi yatsala yochepa kuti ka 10 years ika sikuti tiona ngati yambiri koma ndiyo chepa ikutamanga. And especially atsogolera amene awasankha imathamangira kwambiri nthawi imatamzanga chifukwa mwana kuti sana kwalitsa izi sana kwalitsa so nthawi imatamsanga. Now I think a visionary leader should be able to implement my plan. Chimene I think we lack kuno kumalawi. Chabwino. Tibwere kwa Bambo Chizule atsogoleri momwe Mfundo yomweyi atsogoleri amene nawo tsopano apati makamba mwina za utsogoleri ngati ku executive arm of government koma tikambeno za mautsogoleri ena onse ma district assembly local assembly tingotero ku local assembly ku decentralization kwakambidwa Mfundo wa Yesu Kristu amene anachita outline plan ndikupanga implement kodi kagwidwe ntchito kathu ma district umu a DC akabwera azingodalira kulandira phone kuchokera ku Capitol Hill kuti azichita kapena azipitako ndi strategy yawo ndikapanga implement zimene iwowo akufuna kuti district yawo isinthire. Bambo Chizule mwakhalako mu district ndakhalamo nali mlangizi wamkulu mmodzi wa alangizi a boma la Dowa kwa DC pamene ndinali mtsogoleri wa mabungwe amene anali amene si aboma. So I have been there. So vuto samu ndirakuti tikamakamba za decentralization zikutanthauza kuti sikuti a DC ndi amene abweretse zimene akufuna komano a DC atenge zimene anthu akutani akufuna. Nde decentralization ndi choncho. Ndeno tikamabwerano ku nkhani ya vision 2063 kapena mindset change yabwerano ponena kuti malingana ndi mene mwandifusira ku council ya maboma mindset change pa nkhani ya decentralization kwa DC ikhale yonena kuti zimenewo pa council akufuna amve zimene anthu akutani akufuna kuti dera lawo afuna zakuti boma lililonse lili ndi needs osiyanasiyana. Kwina vuto lalikulu ndi misewu mwachitsanzo kunthalire kuchoka kunthalire kupita kuchitipa the major problem is the road. Kwina ndi madzi monga kwa Matekenya kudowa vuto ndi madzi. Kwina ndi nkhani ya transportation monga mukapita ku Sisya ku Mlowe ku Odisalawe ku Rumphi and Karonga area there, that's a transportation. Now transportation in terms of kuti ship izikhalapo ndiye decentralization ikutanthauza kuti a DC atenge zimene anthu akuderalo ma VDC ma area development committees akufuna. Komano mene tinanenera kuti tisate decentralization ma DC amabwera ndi budget yokonza kubweretsa izi zimene tapanga izi ndi zimene ndaziona. Ndiye kuti ndikakamba pa nkhani ya mindset change ku nkhani ya kuma councils tiona kuti vuto lili pati lili pamenepa chifukwa kuyambira nthawi ya Atsamunda komanso nthawi ya Kamuzubanda a DC ndi amene amabweretsa agenda kuti agenda ikhala yonena kuti tiyikepo state office munthu azitenga apa azipita makuti anthu amatsatira and kuti tisinthe kuti tiyambe kupeza zimene zikuchokera ku midzi anthu akufuna chani nderalo ife tufuna tabiditsire chani zimene tikufuna. So for me nkhani imene I would look at it in that way. In terms of decentralization we have to now change our mind imene nayo mbuyo tiziyamba nokutenga what is coming from the grassroots kuti ipite. Otherwise policy ya decentralization ndiye kuti sipita pena paliponse and in the end development imene anthu akuisowekera siwafikira. Chabwino tokoze kwambiri tizidulana tipite pa Mfundo yachiwiri enabler number 2 pa nkhani ya mindset change ndi patriotism kukonda dziko lako. Bambo Chizule mu MIP 1 imene ikuta 2030 mukutha kuona tili ndi anthu
okonda dziko lawo. Yapopo ndineneretu kuti anthu okonda dziko popeza ndinaphunzirapo philosophy ndi logic ndi sindifuna kupanga fallacy imene yamanena kuti andiseke anthu kuti mwalakwitsa. Koma kumalawi kuno ndikuona ngati adindo ambiri amene ali kutsogolo palibe amene akukonda dziko, ndipo mwina ngati angapezeke mu zaka zochepazi mwina ikhala miracle. Ikhala miracle. Chifukwa taonani nkhani tamva kuti ena abetsa ndrama kubucha, ena apereka ndrama kuchani, zinthu zoti zikuchitika pompano zimene ngakhale timadandaula zaka ziwiri zapitazo mmene timasintha boma kuti zikuchitika zimenezo anthu agulitsana banki yani akutero kuti agulitsana angotero akukangana nkhani zimene ngati zimene, koma zimene zikuchitikabe mpaka pano andizakhala zikuchitika for mbuyo koseko. So kukonda dziko kukoneka ngati kukuchepa. We have heard even we can go in simple terms poti kubwera program ya penalty samaka. Taona atolankhana atamakambirana ndi anthu ena kuti akambirane kugulitsa game kuti Malawi ikaluze. We have heard that and people have been punished. So I think Malawi ndithu tili kutali kunkhani yokonda dziko. Pali maiko amene amakonda maiko awo. Tipatseni chitsanzo chimodzi cha gulu zadi ndo mwapereka komano anthu tsopano kuti aonetse kuti amakonda dziko lawo. Bambo Chizule. Ngakhale tu anthu apalo kwambiri ku Malawi ineyo sindifuna kudzichemerera ndayendako maiko angapo mu Africa muno ngakhale ku Europe koma nditikambe zako nkuno ku Africa mukapita pa Zambia pompa Zimbabwe mpeza chikwangwani ndeticho anayika ndi 10 years ago chilipo chosonyeza kuti Harare 237 kilometers chikadalipo anachika 10 years ago is there. Kuika chikwangwani pakawale pompa lero lino ilumawasi muchipeza anachotsa ndithu zambali mwa bridge paka muzu central pompa kawiri konse kuika boma anthu kuchotsa zikwangwani za bridge lapaka muzu central pacha. So zimene zikusonyeza sitikonda dziko lathu. Chabwino ndithu ndiye nthokoze kwambiri ndizotsenzo nzambiri koma lero ndi marathon Bambo Chikanya mu nthawi ya Ambuye Yesu Khristu anthu komanso mwina mungatipatse chitsanzo kuti anthu amakonda dziko lawo. Panali pakati pa Yuda panali magulu osiyanasiyana. Panali Farisi, panali Saduki, panali magulu ina limene kunali Yudas uja amati Yudas wa mchipani cha ya Zelote. Mazelote anali kagulu kanthu kamene kamadana ndi china chichonse chochokera kunja kuti chingobwera dziko lawo. So they loved their country and they were ready to suffer chifukwa cha dziko lawo. So nthawi ya Ambuye Yesu imeneyo. So example munemfuna patriotism. Kukonda dziko. Tingathe kukonda dziko njira zosiyanasiyana. Development. Ukhoza kukonda dziko lako poyesetsa kutukula. Kankunchito kumene kugwira ntchito. Kaya kuchalichi paliponso kumene kupanga ku business kuyesetsa kuti pamene kukhalapo pakhale pokalika. That's patriotism. Patriotism ndipayonera tukolokoeruka kale ndeto kukonda dziko. Capital Hill tukolokoeruka kale munthu. So you wonder kuti amupita kuti mumakonda chani. Wopeza kuti mbasi anthu ali mbasi muno bwino akuti amtedza akamatisenda akutaya panja za mtedza. Vantochi akutaya panja. Akuti nzimbe akungotaya mu msewu. Kodi tiona ina ikapo religious values kuti ma values yawo awa njani. Kuti amakonda dziko lawo kukonda dziko china chimenecho you make sure kuti pamene ukukhala pamene ukudutsa pakhale smart. Chabwino pankhani yokonda dziko kuli zinthu zambiri zimene zikuchitika mdziko anthu samatha kukonda chipani chawo kukonda mtsogoleri wawo. Mukambapo bwanji ndiyambe ndi Bambo Chizule nonse mkambapo anthu amakonda kukonda chipani cha ndale kukonda mtsogoleri wa ndale. Ngati mbali imodzi yokonda dziko titero tsono koma Bambo Chizule amakamba zokonda dziko ndio titadutsa pamenepo chifukwa aliyense amakonda mbale wake mwachitsanzo. Aliyense ngati nenda zichemwalanga ndi mayanga bambo anga ndimakondana nawo because that's a filial love that is everybody is born with that, it's natural. Then second imakhala ku family kwako ku mtundu wanu kenaka tribe yako komano tikamabwera pa dziko ndio titabwerano pa level ya pamwamba
ndeti kamabwera pamenepo ndoti titipenda nchifukwa I think ngakhalenso pa zimenezi zitukambirana pali mfundo ina imene ikukamba kuti kamakamba za utsogoleri uniweni sipakwe usikuyenera kukhala ndi tsankho la tribalism, racism, ngakhale timati chani ina ija tribalism, racism, regionalism, imene mafuna imene ikubwezeretsanso kwambiri chitukuko chathu m'Malawi. Chifukwa tikakamba za chitukuko chikubwerera bwanji mbuyo muonanso kuti nkhani ya tribalism, regionalism chanchani yati kamata kwambiri kuno ku Malawi. Anthu amakonda kwambiri kadera kawo kuposa dziko. Kukonda region yawo kuposa dziko. Kukonda tribe kuposa dziko. And this is what Rwanda has done kuna kuti nkhani ya tribe inativuta tentisiye. And they have progressed nkufika unoti afika pena chifukwa choti achotsa zinthu kazini. Zimene ndamva kufikira pano ndizoona kuti kukonda dziko sikutanthauza kapena kuti ndi direct opposite ya kukondera mtundu wako, kukondera dera lako, kukondera anthu akwanu ndi zinthu zina ikusukonda dziko bambo chikani. Zimene kukondera imabwera ngati negative. Chabwino. Kukondera. Koma ndino kukonda dziko. Kukondera kagula, kukondera zingati nditi enawo sukwa werengera. Chabwino. So patriotism ya dziko ikhale kuti munthu kumakonda dziko lako. Sutanthauza kuti suwakonda awa, suwakonda koma it should come first. Kukonda dziko lako kubwere poyambirira. Chabwino. Chimene chimachitika samu chikhale ichi kunena kuti monga babanja inuyo akazaona thokoda alakwitsa china chake olo mwina mwana wanu kumene mmamukonda komabe mmathano kumuuza kuti ase koma papa sizinaende bwino sizinakhale mwina zimenezo njira yake izotha kulangizana kuti kodi how do you do that komano it means kuti no uone kuti anthu mmudzi muno tinagwirizana kuti tonse tizikasesa kumanda inu simunapita akazanga ifanyana you should be able to reprimand her whether kumbali olo pagulu nkhani ikabwera uneno ta pepana akuluakulu tinalakwitsa ndiye kuti you are above that kind of zimene tunena ma-isms awo koma ukakhala kuti wewe ukungowikira mbuyo mkazi wako ifanira kuti ndi mkazi wako ndiye tino uli kumbuyo kwa ma-isms acha tafotokoza. Chabwino. Nthawi ndithu tili nayo ndithu tipotimaliza amene mukutitsatira ndipo mwatipeza kumene iyi ndi Catholic Perspective Radio ali nafe kuzamitsa chikondi pakati pathu tukambirana nkhani ya kusintha kaganizidwe kutengera ndi mmene analembera mfundo zawo ndadzitsutsa mfundo zathu zakusamo mukaona buku lawo lina limene analemba anatilembera kuti tisatire mukeza kuti inalemba ine sinalembera koma anatilembera kuti tisatire ndiye tavomereza kuti tisatire. Clarify Malawi Vision chanchani 2063 ndi mfundo zimene zikuchokeranso kuma achamati ma SGGs ndi adziko lonse amene akatswira anafufuza kuti mutukuke mupangezi ndiye ifeyo tsatira tavugwizana nazo kuti tiyenda munjira ziti komano kuti zitheke mpokhapokha titani tipangeni zoyenerera chifukwa mbuyo mutapangapo koma sizinateke. Mafuna nena kuti pali masekta pali magulu osiyana anthu amene avomereza zimenezi mafumu anavomereza kusainira ampingo anavomereza kusainira a business anavomereza azachuma magulu osiyana tilimo anatimira chifukwa chatu pali committee imene akuitchula kuti National Planning Commission imene wena utsatano mfundo zonse zikamata kuti kuchoka pano fika pa 10 years pali ino National Planning Commission imene ayipanga ndithu kuti ngakhale ikhale gazetted mu malamulo ili ndi mphamvu nakakonda kuti chipani chilichonse chimachita campaign kutsogoloko majene ya mfundo zawo zotukula dziko azitengamo aziona zimene zili umumu osangonenapo zawo chifukwa tikaenda choncho this will be nothing, useless book. It could be useless. I think that why they brought up this issue ndinkanona kuti mbuyomu ena akambawera akumasita panga zawo ena akabwera kupisa zawo just titukusilipira patsogolo. We don't know how binding this is. This question now is going kuma duty bearers kuti kodi amene sazitsatira zimene zili mu abuku aka
ata titani nawo chifukwa opposition anasainiraso opposition anasaini opposition akati amene analipo pali panopa pali anasainira uchina anankhumwa yes anasainira anankhumwa chabwino so it's recent ndiraposa tonse tilimo mmene chabwino ndakonda kwambiri kuti tonse tilimomo tsono ili ndi buku lathu ndipo izi ndi mfundo zathu tamvana pa mfundo za kukhala ndi atsogoleri Masomphenya komanso otha kusintha zinthu tamvananso pankhani ya kukhala anthu okonda dziko lathu samu paza kukonda dziko ndimanenapo za smart cleanness pamalo si epite kuti Lilongwe I think it's one of the town ya uve in our region Branta mwaiona bwanji Branta Branta naenda ko nazungulirako tikerekeza Lilongwe Branta iliko smart mzuzu I think napita kwa nthawi koma nthawi imeneyo kunali kobwino ndimangofuna ndidziwe imene mutsimikizira Lilongwe I think is dirty it's a dirty city dirtiest because hotel it's dirtiest city tikerekeza nanzatu why we are not patriotic anthu amene timakhala mu Lilongwe we are not patriotic timayamba ndi pitani mtauni mkungoenda mtauni panopa madzulo anthu apita kukagona pamene umaona kuti monyasa chifukwa zisiyasiya za nthochi chasiyasiya zili choncho tili ndi ma duty bearers alipo oyang'ana zimenezo koma mataniso koma nangaso ifeyo onongera manena kusakonda dziko lathu chifukwa chabwino ngati apo msika paja ogulitsa amalipira ndalama kusiti kwa assembly azigwisa chito ndapazi chokukonza komano pankhani ya kusintha kaganizidwe ine ngati munthu amene ndagula nthochi ndikano ndidya nthochi ndi cha nthochi ndichisunge pabwino ndikachitaye pena pake pota zinyala chabwino imeneyo ndina kuti ineyo ngati ine singati kungotaya chinthu wamba ineyo ndinosinthika mkaganizidwe pankhani yotaya you are civilized pankhani yotaya yoto mwina zina nthakhawo ipa koma pa yotaya wamba singatayi komano ndikupangeni ndipereke chitsanzo ineso ndinene kuti pang'ono ndayamba kusiya kutaya ine nimati nikatonola mtedza nimayika mthumba chamtedza nimayika mthumba nimakataya kunyumba kapena pamene napeza bini singomwaza paliponse mbalo likakhala kuti lilipo ndi mwayi ilibe thumba ndi tracksuit ndeno awawa Abambowa andipasa nthochi kuti mudzidya Abambo mukupita ndiye ndikafike kutsidya kulibe bini ndiyeno pamene pabwerera sonkhani kuti tithandizane ndi maduty bearer mabini azipezeka tawuni ya Lilongwe kodi bini imapezeka kulibe mabini sakutikira ya chifukwa chaniso anthuso amatengaso zinthu zicha koma mabini olo mbasi maitokhala bini kandi muholo umene wakonetsa video mukhale bini mnyumba kodi andangati amalawa ali ndi mabini nyumba ku kitchen kunyamesa ti masenda za patatesi kodi bini makataya kuti ndiye umapezeka kuti ngati munthu ulibe nkhuti wodi ungakhale ndi bini muje sungaone kufunika so amalawa ambiri tili ndi khalidwe la umve chifukwa chake umapezeka kuti kumbira chimbudzi ndiye kuti timapita panjapo nokuyamba kuchitano panja pakepo kenaka nokupanga panja penipo basi kenaka basi chimbudzi chicha chilibenso ntchito ndiye ifeyo sobana koma akuti tisinthe kaganizidwe soti maganizo tisinthe kaganizidwe so tiyambepo kuti tizigwisa ntchito zida zimene atipatsira kusintha kaganizidwe chabwino temlowe koma tikhalitsapo tikayosa matore autamango kodzera paliponse zimene zinde sizoona kuti sakodzera paliponse aya maononga kwambiri okay tentilowe pankhani ya religious values mpaka zona mfundo zoyendetsera dziko kuti litukuke nkuika more religious values bambo chikani nasa timanena kuti dziko la Malawi inopa mulungu nde tilekeranji kuikamo zinthu zimene timakhulupirira mulungu timazilemekeza kuti izizi zimene zimatipanga kuti tikhale anthu opa mulungu koma mmene ayambira kulemba ayamba ndikuti inde tikuvomera ndi kuzindikira kufunika kwa atumiki a mpingo ndi mfundo za mipingo ndiponso ndi zimene zinathandizira kuti mwina demokrasi yathu tinayo pano isinthe ikhale pamene lili komabe tili ndi mantha chifukwa kuzilekerera zikhoza kubweretsa chiwonongeko zimenezi komano ndino abwerano nkudzana kuti
chifukwa cha chimenechi nchifukwa tikufunika tikhale ndi religious values and moral mwina tiwonjezere moral kwa mwina za religion amakhala kuti moral chifukwa zinthuzo zimene opemphera osapemphera you follow it chifukwa mwachisanzo munthu osapemphera amene alibe nazo ntchito za mulungu ayena kuti azilimikira kugwira ntchito it's a value kugwira ntchito yes a moral value komanso mwina respect kuti chifukwa sindipembedza ndiye ndikhala opanda ulemu iyayi ngakhale supemphera uyena ukhala munthu wa ulemu this is a moral value so tikapatikizanso ndi religion kwa amene amakupira mulungu ndiye zimapanga makes it much better Bambo Chizule nkhani ndi imeneyo religious values kodi ma values amene angathe kuthandizira chitukuko cha dziko mu nyengo imeneyi yokafika ku 2030 ndi ati ineyo mwina ndisanafike pa ndingotsindikaso poyambirira kunena kuti nkhani ya religion ndi mbali imodzi ya chikhalidwe. Religion tikamakamba za chikhalidwe kacha muli nyimbo muli magule chipembedzo chili muti palibe gulu limene likhoza noti fetibe chipembedzo kukata kuja kula Islamu kuno kuli Akristu Asilamu kwina kuli azipembedzo siyana kwina ku Japan Shinto kwina chichani chipembedzo chija chili part of the culture of the people. Anthu amene ali ku Malawi kuno adziwe kuti they are part of ali ndi chipembedzo chawo and that chipembedzo should shape our way on how we develop. That's number one. Number two, we cannot talk about Malawi without nkhani ya religion. Ayizo ndi bodza nchifaka kuna utanga khalitaona kuti nkhani ya religion kumatithandiza ndi choncho ndithu kuti Malawi khale Malawi today. You cannot talk about Malawi without religion. Kuti tibwere ndi boundary imene tili nayo kuti inoyo ndi Malawi imene ali Nyasaland. Ndi chifukwa choti ino Dr. David Livingstone anapita kuchani ku England ukafotokoza umeneko azungu anabwera kudzapanga partition of Africa kugawana kukhala ndi federation kenaka patsogolo pake tinabwera ndi kugawana kuti Nyasaland ikhale payoka kuti tibwere kumatipati you know the bishops how they played their role pamodzi ma Presbyterian ndi ndani kati ukamba za chisankho chimene chapitachi you cannot talk about it without the religious community. So I think anthu ena amafuna kungukamba nkhani zonena kuti mwina akufuna kungothatha koma religion is greatly and you cannot talk about a community in Malawi which is not religious. Ndinkhati timangosinthana kuti awanda chipembedzo cha makolo awanda Kristu awanda Asilamu awakapena ndachani chabwino. Now ndi mfundo ziti zimene zingatithandize ku religion. Fortunately ku religion kandi ku Isilamu kandi ku Kristu mfundo zake zimakhala zofanana. Do good to others. Do charity. Zinthu zake zimodzi. Chifukwa abambo I think anakamba nkhani ya mamorozi. Chifukwa ukakamba za mamorozi ndi nkhani yoti kaya supemphera ndi chimodzimodzi. And what they teach ku Islam is the same what they teach ku Jani. Kuti kupha mwana osalakwa nkulakwa. Kusagaira nzako chinthu nkulakwa. Kupha munthu nzako nchulakwa. All that is found in all religious chant, all religious circles. So as long as we follow these religious values zimezi kupezeka ma religion mose ndiye kuti tikhala kuti tikuenda bwino koma tikaphwanya zimenezo nkoyamba no kutenga zimezi kubwera ifa cha ndalama kuti yayi mutha umagona nokhala kapena mutha umapha mwana osabadwa ndeno tikuchoka ku zimene ma religious values osamanena ifanga khali ku tikaona ku kwathu ku traditional religions upeza azimayi amanena kuti they value the fetus. They value the mwana osabadwa. That's why even nzimaya akapitisa padera they give them punishments. Mwina ino azibambo ngati simudziwa koma they give them punishments silently zimene true zilipo midzimu. So ningofuna kupanga emphasize kuti religious values usually zimatsata so moral values and they are almost universal and we should follow that ndiye kuti tikandi tu kuti dziko lathu likhoza kupita patsogolo. Bambo Louis Chikanya. Yes, pa religious values amanoti awawa ni ma guidelines amoyo mwa munthu kuti ukhale wabwino ma guidelines. So pa ma guidelines yapa amapanga emphasize kuti zimakhala bwino kuyambira akadali mwana kuti muchite inkaketi zilowerere mwa mwana uja akamakula azikula nazo. Ndi ma values ake kuti mwana akadali wang'ono mumphunzitse kulemekeza wanthu. Azilemekeza wanthu. Mwana akadali wang'ono azilimbikira ntchito.
azithandiza ena pakhomo paja mwana amene ndi oti angathe kugwira chinthu kuthandiza zinthu. Muuzeni kathandiza mzako kutsuka mbale, kamthandize mzako kusesa, kamthandize mzako kukonza maluwa. Mwana akadali wang'ono azidziwiratu it's a value. Mwana akadali wang'ono timphunzitse kugawana zinthu na nzake, kuti ukakhala chinthu uziwagawira kwa nzako. Nakakhala kuti value ya sharing tili nayo bwinobwino, amana kuti bwezi anthu palibe opempha munthu asamachita opempha, koma amene tili nazo let's share, it's a value. Akadali wang'ono mwana timuphunzitse kuti azithokoza komanso azikhutitsidwa ndi zinthu zimene ali nazo. Muona issue ya corruption limabwera chifukwa cha kusakhutitsidwa. Ndiye kuti mwina akadali ana sinathandize bwino anthu aja, basi mwana wampasa zinthu manja osadzaza, wampasa ntedza manja osadzaza, koma ulira bezina bwanji mzaka ampatsa awulira kuti akhaleso zimene zini mzake. Ndiyo kuti mwana pamenepo ma values asowa, value ya kuthokoza ndi kukhutitsidwa zimene uli nazo. Mwana akadali wang'ono akhale wachifundo, azidziwira kuti msaka akaoneka kuti wavulala kawatani azikhala wachifundo. Alipo ana ena nkhanza kwambiri sachita tendi kwa mzake amene wavulala akamena mzake uchani. Tinapalika video kakuchita security auti ana school iti amenyana mhostelo kuti ana ma values akadali ana ndachipere koma basi umenyana ma lack of values. So amanoti tiziyambira akadali ang'ono. So iyi 2063 target audience ikhala anyamata ang'ono. And I think makolo ambiri ngakhale ma societies ambiri amene sayika mtima pa zimene akunena abambo amakhala kudandaula patsogolo. You complain kuti ananga akundivuta, ana amvutitsa sumna chune kuyambirira chamuna walekerera. Chabwino. Pali mawu amati mwina sanene ndini koma ndimati nelori nidzalanga wana chifukwa cha makolo, nidzalanga makolo chifukwa cha wana nzimenezi somehow zimapanga follow chifukwa chakuti nthawi zina ana makolo kapena amavutika chifukwa cha wana kapena ana kuvutika chifukwa cha makolo. And again mafuna ndinenenso kuti mindset ndimene machita determine zimene anthu mwene uchita, zimachita determine outlook yanu ya zinthu. Mindset ija chabwino. Nde zimene takambirana apa anthu tichite bwanji kuti tisinthe kaganizidwe pankhani ya ma values. Some zimene wanenazi point yabwino kwambiri. Wana kuti munthu ufuna ukakolole chimanga cha mbiri chaka chamawa, ndiye zimene zili munthu mwako ufuna ukakolole utani you start planning and uzipita kumunda ukaupeza ganyu nkuwapanga instruct kuti azichita chiyani step upange follow ma step amene akupangitse kuti ukakolole zambiri chaka chamawa. Sungatero kuti mfuna kakolole zambiri chaka chamawa mwangokhala pasi kujalira kuti ukatenga kukakolora kuti 15 tana nkupita nayo ukakolora kuti wakolola soya wana. Ife tufuna vision 2063 tikakhale Malawi mposotu amene amalemba amene amajambula anachitoika ma building kuyerekeza kuti 2065 ma building akakhale chonchi zabwino kwambiri. Koma zingangobwera izizo sati ifeti sopano osagwirira ntchito tipinde sopano mashati ma trouser tipinde tiyambe tilowe matope matika. Yeah, I think some kuti tichite chani kuti tichite adopt mindset change. Yes, pankhani ya ma values ameneyo ya ma values ukawa padakali panopa. In general, yes, tibwera kumalopa timakampaka nkhani ya values kuti religious values and morals kuti tichokepo tibwere nkhani ya integrity. Sure. So Father Chizule nkhani ndimene kuti anthu takhala ndi ma values timakapeza ku church ku mpingo ku mosque tisinke pa zimene ndithu ifeyo mwina tsiku ndi tsiku taona kuti mwina talephera ndipo tithe kuphunzira kuzina mwa zimene anzathu akutani akuchita. I think ndikhoza nena choncho. Chabwino. All right. Ndiye tipite pa mfundo ya integrity. Akutipatsira chiyani nkhani ya integrity Bambo Lucy Chikanya? Integrity ndi nkhani ya tinganene pachichewa kuti kudzisungira ulemu. Kudzisungira ulemu. Kuchita zinthu zoyenerera nthawi yake. Ni integrity imeneyo. Opita ku ntchito akulemba ntchito
wena udziwa kuti neno pita nthawi yanji ndimayamba nthawi yanji ndipo kuntchito ndikapita nisikatani nikachita chani ndiye cholinga choti mapeto kwake tifuna kampani ikafike pakuti boma likafike pakuti sukulu ana sukulu tufuna pameto paka akakhoze akalemba meso akakhoze koma biso temphunzitsi apita nthawi imene afuna kuntchito aweruka nthawi imene afuna kuntchito then mwana wa sukulu safuna kuwerenga so you are not doing chimene wena uchita pa nthawi yake kuchita chinthu choyenera munthawi yoyenera ndi integrity bambo Chizule mwamvatu tsopano kodi tilowe mu akuluakulu oyendetsa boma lathu ali ndi integrity akumachita zoyenera pa nthawi yake kapena integrity kwasowa koma nanganso kuti atani kuti pofika 2030 tikhale tathana nayo nkhani imeneyi ipadakali panopo integrity yaso atsogoleri oyendetsa dziko lino akanakhala kumudzi ndizijamata akuyenda uyo chifukwa chake mwakhala mukuona ndithu kuti akatayankhule mwina ndatola nkhani apereka kaposta kenaka basi osaonekapo anthu anati kukhala press conference osaoneka ngakhale akuluakulu eniwo kuona kuti tu pa zinthu zofunika ngoti osayankhulapo ndiye panopo integrity palibe I think yaikulu they are surviving farmland anthu aulemu anthu abata utsata malamulo ndi zina zotero koma otherwise kunakhala maiko ena mwina tikanakhala tukamba zina I'm not trying to insinuate anything koma ndingofuna kuyankha funso mwachindunji komanso muona mtima padakali panopo ndithu palibe komano kuti achite chani aone ma challenges amene tili nawo ngati ma opportunities amanena kuti ukakhala ndi ma challenges uwatengenso ngati opportunity uziona kuti nzanga ikoda ali ndi galimoto ine ndilibe chifukwa chani koma tonse tidabadwa limodzi tinakulira limodzi ndiye uyitenge meja ngati opportunity ikuthandize kusintha kaganizo kuti nawenso mwina ufike penapo so Malawian leaders akanakhala kumaona pamene popo nkusiya selfishness mwina tikhozopita patsogolo komanso nkhani yake khali tu kuti Malawi tu ine ndimaona ngati voto lina lalikulu ndi kupanga seek approval from other people makamaka kumayiko asu mwati muone ma African countries amene achita bwino ambiri anataya fundo imene yoma atenga azungu aja kuti tikafuna panga chakuti titsatire zazo Tanzania Botswana ndi chani ndi imene tikuti chani akhala akunena kuti wo akuyendetsa monga dziko lawo Rwanda they should stop Rwanda stop seeking approval from other people in terms of looking at what is supposed to be done ngati to move forward chabwino koma ndibwereranso kuti ma challenges amene tili nawo tiwaike apo kuti akhale ngati tione ngati kuti ndi mwayi woti tikhozopitira patsogolo chimene chocho chikhozotithandiza kwambiri in terms of this mindset chabwino sindikupatsani mpata kuti muyankhulepo pa nkhani ya integrity bambo munayankhulapo kale koma tatsala ndi mfundo ziwiri ndi hard work ndi self reliance komanso ndi building positivity ndiye ali satenga mfundo imodzi ndipo zimene tutsekera nazo program bambo ali zakhoza kusankha mfundo yake pali nkhani ya hard work and self reliance komanso building positivity chabwino yambani bambo chikanye komanso kumapito kwake mutitsanzikira chabwino hard work and self reliance iyi ndi enabler ina imene ili pa mindset change tikukambirana beza mindset change kuli ndithu zambiri zimene zithandizire Malawi wa 2063 koma lero tinaona pa mindset change ndipo mindset change pali fundo 6 ndiye fundo iyi ya hard work and self reliance kuti anthu tikhale olimbika kugwira ntchito komanso polimbika kugwira ntchito ndio tizidalira zimene posachedwa panena abambo kodi timalimbikira kugwira ntchito nkhulupiriro kuti Amalawi ambiri ndithu amayesetsa amalimbikira kugwira ntchito koma I think chilipo chimene tikulephera kapena chimene chikusoweka kuti chiwapange push kuti akhale independent kuti akhale self reliant mwina akuluakulu aboma atsogoleri mwina anakakhala ku serious pankhale imene kuti Amalawi amene amalimbikira kale ntchito afu alipo bwanji kuwachita push kuti akhale akakhala self reliant Malawi aliyense ndio kuti dziko likhala self reliant anthu azipereka misonkho mosavuta dziko lizitenga ndalama mosavuta mangofuna ndimalize ndimawaonera kuti Amalawi
ena kachisimu kosagwira ntchito koma funa kutenga zambiri kamene kakutipweteketsa kamene kakusaukitsa dziko kamene ulesiso ena ndiyoti akapita ntchito sagwira ntchito tsiku noti mwatani lero mwachita chani tipaseni report imene mwachita upezoti zero koma they claim a huge amount of money at the end of the month, at the end of the week. Ena they want to be receiving every week koma ntchito zero. Titatipange rate potengera zimene ukugwira ntchito imene ukukapena mmene amachita maiko anzathu kulandira ndalama potengera ma hours amene wagwira ntchito. Ukapeza kuti anthu tusazilandira ndalama kuendera productivity kuendera ananenapo tu mbuyo kodi inali kampeni tu kaya chipani china manena kuti tizika werengera ma hours amene wagwira ntchito munthu. I think that one can help. Chabwino nthawi tipite kwa bambo tukumvetsani nthawi chabwino timalizira pamenepo zikomo kwambiri bambo. Mule bambo Chizule ya muna building positivity yes kodi muchichoti ngati bwanji imene ndithu ndikukhala ndithu okhala ndithu maganizo noti nzoteka ziteka mwachidule nzoteka our commission ya planning amaendera Mfundo imene mchichwa mati nzoteka. That's the translation. Ndiye I think ndi Mfundo ndiyoona imene amalawi tikuyenera kukhala nayo koma ine chimene ndinganenepo nchoti nkhani imene iyambire kwa adindo awapitize kutsindika kuna kuti zizi nzoteka chifukwa pali nkhani imachuluka monga ya handouts imene ichayo imabweretsa kwa amalawi kuti ino akhale ngati azowauza kuti ino nzosatheka kuti mukhale panoka tizikupatsani ndife. So when you do that ndiye kuti mukapatsa amalawi kuti asakhale ndi kuti nzotheka. Fa munthu ukakhala ndi mindset yonena kuti ine nditha kufika apa nditha kukwanitsa ichi, it is possible to be creative. Umapanga zinthu zosiyana kuti ufike pamenepo. Ngati ufuna kuti unoti ndikhale nsodzi ukapanga boti kapena bwato kuti uzikapha nsomba. Koma ngati no munthu anoti akupanga zakuti zikupasa somba usadandaule. Ndithokoze kwambiri kubwera kwanu bambo Elias Chizule, ndithokoze kwambiri kubwera kwanu bambo Lois Chikanya. Ndithudi pamene pandepa mapeto pakambirana kwathu koma nkhani iyi itango shawa ndiyo funika kuti idzabwere moso. Imene iyi idzabwere moso tidzayikambe bwino mwina kumatenga mfundo imodzi kapena ziwiri pa program imodzi. Ndithokoze kwambiri amene mmatitsatira kudzera pa radio alinafe 97.1 kapena 103.0 kapena www.radioalinafe.com komanso ngakhale pa YouTube. Zikomo kuti dali limodzi. Ndine Sam K, tidzaonane sabata yamawa.